litum birta ke piadom pan joro lo nang litum take bang pot ini nang litum pan ke hang nang ko ka theke la poelo atumi lo ne atumi dik lo ne la NGO APHLC pu nanga chong hudun amen APHLC amen nanga chong hudun atu ha la horijan anathulo ne pilone kedam amasi alatum boro atum pen mes kosari atum men jar dep prat dep lagani tum kadoi ta ili tum kadoi ta theklong lo Pherangke Agustin Kramsa si kaibong ke en paprang lama thala boro piedum Agustin Kramsa panar deprat amat Agustin Kramsa thala boro pie pan ardep dun prat tapule lang no dak le son ke kacar dep ke lage pu sita chok chelo lage ni tung ning dok de jok ta ning dok de mutela songbong la boro ta ho ka do etum hanta naga ta ho ka do etum handa ni li si long le pi bare pu si ki pu long le ki pi ge la ge long le ge jor ko ili tum ka chini la pu border na tu ke la ge Agustin Kramsa se ge jor ko lamang itum arju long bur lo ka do eta la si ek market pu pi ni ta ge do ilo la so lamang itum arju long labang ge ahok hema labang neli pudamin tung te sita labang ge setan hur kai kita napu akoi son bang ge long le jong si neli si kipi pulotan te long le ahem phu ke Karbiang Long Autonomous Council si ahem phu alang litum a permission ave pinge jok sita long le ge piun e jok apana piun e ki jor sita a permission nangji until bisaralam neli ke jor ho neli ke pio ho hala Autonomous Council Karbiang Autonomous Council dum nang dodun clip pe pot lo anta a EM da Omor Singh Tisola Land and Revenue ke lande alang litum si abinong gen neli ke chopodun depin lo da lage la non NGO APHLC po chikrong NGO tu lapen ke Karbiang Long Autonomous Council etum si lake hala non apata vepin pen atum hanseta ka pedolo pata vepin eso nalam ako pudam tu nangji laka pedoge lake council tum si pedolo forest arlota alang litum si pedolo alang litum jong si chini pon de eviction pe pon loklen plede lage forest area arlopen ke laphan ke eviction claim nangji jong si forest village pu jong si declare clear pulotamte forest village pu declare to death apike arona thing men declare to death apike lage pedolong yi mene kali pedolong yi labang ke sita lanon kedo bom bange forest village takali pulotan de alang litum eviction nangji lage jok amonit apan si tamelo lapen lason forest area lapen border along le bang evi encroachers domhan eviction nangji chot kali ke eviction nangji puge nilitum ki puge la sorkari along le along mane ahem phu ka ve adim along le an encroachers atu just semet Bangladesh pen ke bang Bongo senas lapen Bihar senas atum hegui latunge tribal ta kalilo latunge kang tribal area ka nang dodon longle latum han eviction nangji VGR along le along pen eviction nangji pusi itu pu bom lo latte non ningkan troxy ningkan nerkep tasu selo ni tu ningjehan 2015 ningkan masih ni tu 15 ta selo arkom 14 malom jakka se penai tu ningjelo la bage nilia mata ningjelo ketok mata pidun bom lo lagi alang litum pia polo eviction jene non la joy kilo lanon
APHLC NGO tu alang litum hala dak sikidam athema ne liga chinya tenge along liga cerai kang tum ke Agustin Kramsar kom lama si hala dak pan sikit flung kang tum chok pu sipu alang litum pia polo la railway line keng an bang cerai lap lo tribal kali tum si cerai lap lo lagai encroacher sai silo la tum han flung nanji pu alang litum pia pot pu pede alang litum pia pot hala utor borbil nong damra la VGR along lipen la bongko senas tum han flung et nangi pu alang litum pia pot pu pede alang litum hala keronia rong damra VGR along lipen la Bihar senas tum han flung et nangi pu pia pot pu pede alang litum personnel along le kacho Georgie porkom alang litum long si dolo dem aku chu George le po alang litum la chu George long le de apos ani teacher bonon laga ni lipanai bok ya kam ke thang daga lilo laga misa alam lo laga hok he alam lage kapachu be rata tum han kapachu be lage neli thuge long le thuge jog hana jor long le pin lam ning hok ta ke nam bot le nam long lu ke jor ba ke ni ke jog hana jor long le lang non anta khot tia na thu ta jor long le ning hok ta jor long le ni ke ako la tum fan do nang gi wang nang gi putan neli le puali aprang na sila tum nang itulo gen alang litum chigi lo gen de nilitum non tribal unity kenang ji puat hesi tribal tum an ke dak pe donang lap aprang nang gewang tang atu pu banglata non a kopi wang tu bom nang ipule ni tu puali naga tum han ta pulo nang tum aprang na si dak dolo po nang tum lage dolo po deta non a pi wang tu et nang ipo bang ni tum kroi kri ko lage ni tum putip lo lage alang litum manta ben alang litum dan lata kroi lo la solam ta do tip anon si wang bom ji pulike pugali ako boro tum wang bom nang nelo neli aprang da pulo dagle ningi chot kali ha pokrojar re do ta neli boro tum manpu lage athima boro tum piposi neli pu alang li tum han kang hon posi neli boro tum han wang bom nang nelo pu ko puson na kang hon atike BTC a area arlo boro len arlo boro tum ke bang pharo amuluk ang bong pen bang thom ke pra phive boro tu halada amen si boro len lo boro len da li lo halada alang li tum yong si dak kar byang long chot kali along ga pre dam tu bom no polete halatum ga hada ga minority che plan tu bom le po adet ki vir po halatum ta la si non la boro tum dak nangi kat bare jong si akimi ta nang kat polete lage hala non BTC ka solai tum ke tek the pot no lage alang li tum ke tek the hala tum BLT accord la penon api BTR accord pini ke to ke tek the pot alang li tum ta seta hala leson ka pre alang li tum alam no seta non mat ke nitum APHLC abinong political party atung ngan nitung pulo boro tum tribal atum an ke chelang ben nang ida ke do an tum ki aki miwang tu pule ni tung di pukati sa suke aki miwang not pule putu aki mi a tribal dagwang not pule ni tung ki pukati lagi mujhe dak ke do an tum ke jongsi bongo se na tum jongsi dak dolong non second largest population no bongo se na tum hala tum jongsi dolong pudante itum tribal na tum apramen ke do bom tum han dunang ne ku pusi ligi pume polage hala bongo sena tum Bihar sena tum ke tribal kalian na tum ke tribal areas nan dunong li la peneli ki pu la ke karbiang long seta karbia panchot kali la ke atema tribal area po si ki pu la dak si dolo ti ho neli le kan ye kali lo yo la dak si ki dolo paragraph 20 long si pulo tribal area pulo lagi deta a tribal area la dak bange karbiang long pulo lagi amen si karbiang long pulo dahil lake ala ate bolong si dolo karbiang long non ilitum yung si ilitum karbiatum sensasate bang pharo muluk ang bong ilitum bang thong ke rapo bak si do non tribal ke do anatum chelang pet sita bang pharo muluk ang bong pen bang sikebra proxy bak si do pusi kado itan ninggelo non chinilo bang sikebra proxy pulo tante bongo sena Bihar sena tum bang wal non kedo bang pharong bong pen hala tum bang
hokkep raket thong le atlu halatum si majority jong si ilitum bo tribal atum hanjong si ki plum thu polotante ilitum tribal tum ong imuchat po body ilitum plum thu polote halaso tribal dongke bongo sena bihar sena tum long si chelang dun thurong body election hutta lason ki bitang lo 1992 ningkan ki bitang lo la bongo sena tu benar organization pu silam ama ilitum karbiatum hanan bilong ama hala bongo sena bihar sena boro tribe naga kadowe kuti rengma kadowe hada konru amat ilitum karbiatum han bilong amat 1992 ningkan pen ilitum election ke hai anta hala bongo sena bihar sena tum kape hai kang tung atum phansi ilitum pe hai bong hala tung kape hai kang tung ko pia pa pe hai kang tung lo athema hala tung ke bongo sena bihar sena atum phan flung na ji pupe karbi atum man ching hon he abinong ke karbi atum phan minority ka penchong isi hala tum klembo la por si hala tum phansi election pa pe hai bong tikilo non tayong si itung tribal ke do ana tum phan flung nangi pulote hala bongo sena bihar sena tum lo si alang litum chelang nun tu pet lepo chelang nun tu pet lote hala tum kape hai kang tung IMLA IMSC MP atum si ako hai tu lepo hala tum hai det lo te pilo je plan po bihar sena bongo sena tum hange flung lelo hala tum si majority po council long ta hala tum si majority po athema council long ta nange bongali bihari tum manda papi thu dun thulong et lokente hala tum majority lo te hala tum resolution and po council lo karbiang long po amenda terek nangji putukok po a resolution long ta aprang ta ningye tanglo ASDC CPIML kachari hut kaningye tanglo karbiang long punang ne lake di Phu district tu si punangi pu kaningye tanglo latung vivek po anke ko pulok ke plangi ke kache plangi bangai karbiang long po amena ta ave tu det po hokalam lo lagi la bangai dojoyi bangai bongo sena bihar sena tu dojoyi la salam bangai claim back la si non itu kache ni na ya bangai number 1 no nilile la tum hanga pedo ta kalilo lake ako yong si nilita niliba ko nani ka manne tum si lai hidu tum han wan ware pedo ware council tum te people si do clip lonte alang itum si kame claim nang po government along le la pen forest along le lake dulong le eviction nang people eviction se den alang itu eviction nang po la pen la PGR VGR along le along eviction nang po la pen la railway line king la bongo sena tum do tip la tum han eviction nang po people eviction se den la sini tum pubong lo only tribal tum han mon e pia pot lo la ke thang da gali la ke bongo sena tum a plan la ke tribal tum han pa chi chok pa ye theng nang pu la ke Assam government si ke claim ko pia po si DGP ni si ke wang lo da la pen la APHLC NGO tum bang NGO che silam det pen la tum DGP phan se ke tong dam pia pot lo kam ke tu NGO phak asosi ke ron ji wo asosi ke ron ji wo kak si ke ron ji DGP police pia kam la ke tu lage alang li tum kam avele police akam alang li tum phar la Assam police atum Assam government si kapin chong toy bongo sena bihar sena tum ar lodo dun si lake bidi budi ke pidun si alang li tum la APHLC ka salam lake tribal tum bong pa chi chok pa ye thengra karbi atum han minority pa pedokok nang pa anke hala tribal atum akapreka tribal tum an bongo sena bihar sena tum long pache patum dun et nang pa anke election hutlate bongo sena bihar sena tum aning ke hang ateng men si election pa pe hai long po la pen chu 2021 aning kanta bongo sena bihar sena tum si ke hai lo ke han sota BJP li ka hai ga lidet ke non ta lai le anke ke claim thuge BJP atum phansi a risim ke enlo bihar sena bongo sena atum phan bongo sena atum lake tuliram rong hang atum phan omor singh tiso atum phan son la penhala MSC ke do antum MLA MP atum phan anta la bongo sena bihar sena atum si a risim ke enlo alang litum phan la pen non APHLC
NGO APHLC tu amen dan nanga chong hudun lapen nanga chong hudun na tu malo Christian na tu Bible along Ten Commandments along hukum kep along ta kachong hu ke henupik lake arnam proyekri pada ke tok do non ke James Hanseta Bible school ka po ke pasabang apu ke evangelist tulang missionary lapen hala Agustin Kramsa ta ilitong teklong luk ahem long Jesus calls kusi cibitan gadi Jesus calls a mission munit kela Jesus toge call lo ne Jesus call pulete Jesus Kristo ke hang pulo Jesus Kristo tong hang lo ne bongo seda tong hang lo ne don ke naga che plang tho bang ke an ke non bang ke hala pitor tisu ta hala ta Bible school pen ke pasabang kubo la penala mohon tisu ta Cristiano munit kubo hala ta kong rong pi ke reverend tulang lagi reverend kong rong pi lagi reverend lagi missionary abuni Christian missionary latungge Christian atom hansi NC Christian lapen karbi tribal atom han kapisum ya kamsi la bongosena atum RSS atum BJP atum ke claim lapen Assam government tu ke ar lopensi ke rapdun ke turok la tu ke aku kicing dun dah atum bidigi pi dun dah atum hello lagi la si ilitum inglong aratum an karbi atum inglong aratum an ning dona ning cibiver nang po nilitum ka ning ki kangtum nila po hello non hut tribal atum ang bong ka che bohong ka hitchok ka asap ta claim nang ni ilitum Bihar sena bongo sena tume je chok nang pule ni tume puali jok pa de je chok nang de je theng nang ni sita tribal atum ang bong ka je chok ka che bohong akam ke la ke asap ta claim nang ni lehe no pick a campus in itu pulo lahen lu ni tung ipukang tung nona itu nar yu te nar yu tame Apa bi?